Então, cabo-verdianos, cabo-verdianos espalhados para todo mundo. Já não prende mo que não tá posiciona tabuleiro de xadrez. Já não olha aquele diagonal preto tá fica sempre no nosso braço esquerdo, tá subir riba direito. Que é importante, então, que ele sempre preto, que ele não prende naquele outro ala. Já não prende mo que não tá põe peças na tabuleiro, nessa posição, né? Peões na frente, depois torre, cavalo, bispo, dama, né? Rainha não chama de dama, rei. Gosto segundo também prende primeiro movimento mais fácil que tem, que é movimento de torre. Não sabe uma torre, não tem quatro torres, dois para cada lado, né? Então, eu chamo de torre. Para não pôr julga, não tem que começar, não tem que saber movimentos de peça. Depois que não sabe movimentos de peça, já pode começa a julgar, tá julga tranquilamente. Mas que torre está movimento? Torre provavelmente é peça que está movimenta de forma mais fácil possível, né? Torre sempre tá anda só na vertical ou na horizontal. Então torre tá anda ou na colunas. Então essa na coluna A, também, né? A1 e A8, ou então ou na linhas, né? Linha aqui A1, 1, 2, 3, 4 e 8. Então torre sempre tá andando daquele jeito. Então torre tá andando quando casas tá desce que tem caminho livre. Se que tem nenhum peça na frente, torre tá andando tranquilo. Então também para riba, pode ir quando casa crê, ou também para lado também, né? Então aquele que é movimento de torre, ele tá andando só reto, ou para riba, ou para lado, né? Ou para baixo também. Então aquele é movimento de torre básico, que é signo tá movimento, né? Agora tem que saber, por exemplo, se não tem um peça na frente de torre, torre cata cata caça pula, é caça boa para riba de peça, cata cata da pe boa para riba de peça. Desculpa, fazer besteira ali. Cata da pe boa para riba de peça, pe boa para outro canto. Então, que ele é fundamental que não entende que é lógica de movimento de torre, né? Ele se está ali, então é só ir pode anda, só ir pode anda para lado, né? Então, naquele caso ali, ele tá conseguindo ir para ali, mas ele tá conseguindo ir para nenhum outro cal. Então, aquele é o movimento básico de torre. Então, ele pode, ó, ele pode ir bem para ali, pode sair para outro caso. Pode ir bem para ali, onde ali, por exemplo, você quer vir para baixo ali, e cata pode passa riba de aquele peça lá. Então, peão está na sua frente, se peão está na sua frente, cata pode ir. Então, aquele movimento básico de torre que não tem, que não tem no nosso, no nosso, no tabuleiro. Então, ele anda sempre vertical ou horizontal, canto casa e crê, né? Canto casa tá dando. Então, pode andar um casa, pode andar quatro casas. Então, é um peça, eu tô chamando um, é um peça grande, né? Ele é um peça grande, então nunca tá usando também, no, às vezes, como tem longa distância, não tá usando tipo um canhão, né? Rook em inglês, tá usando tipo um canhão. Então usa torre tipo um canhão. Então, por exemplo, se tem um peão, que tá comigo. Para comer é fácil. Na xadrez, o mito não tá comer, nunca é como a dama que tá buta, buta boa para riba de peça, de que outra peça buta pega. Na xadrez para comer, bu, ah, na xadrez para comer, só faz besteira ali. Na xadrez para comer, bu tem que bu tem que ficar no lugar daquela outra peça. Então, ali sim. Você ali. Ah. Só faz besteira ali, pera. Se está ali, vou querer comer aquele outro torre, ou também vou tá atrás de lugar, vou tá ficar nesse lugar. Então, um torre branco come aquele outro torre preto. Então, peão está lá embaixo, se quer comer aquele peão, bota atrás de lugar, tá fica nesse lugar. Então, se que torre também, torre tá comendo. Então, aquele também está ali. Ah. Não, foi besteira. Não está na moda de edição, então só foi besteira. Mas torre está ali, também tá fica ali porque é outra peça. Então, se que torre, torre tá anda, já não entende, mas que torres. Torri sta anda. Na kumesu di djogu, dja nu sabe ma ten monti pesa na ladu di tori. Ten pions na se frenti. Ten bispu, ma dja nu prende li. Nton, kel tori li, tori ka ta konsigi sai di lugar. El ka ta konsigi sai di lugar pamodi el sta prezu. Ten pesas di sel na se frenti, el ka ten komu mexe. Pa el mexe, meste ten kaminhu, né? Asi, si ten kaminhu asi, ta da pa el mexe, pur izénplu, pa el ben ti li, dipôs el pode sai pa otu kanpu. Tori é un pesa forti, normalmenti no xadrez nu ka ta konta pontu di pesa, ma normalmenti nu ta fla ma debe ten uns 5 pontu di forsa, nu pode poi asi, né? Na xadrez é ka ken ki kume pontu di pesa, ma nton tori si nu pa nu konpara-l ku otu pesa, nu ta fla ma ten uns 5 pontu di uns 5 pontu di forsa, né? El ten uns 5 pontu di forsa. So pa nu testa un pokinhu, nu pode poi un tori na se lugar li, nu poi alguns pion pretu na algun lugar. Bon, odja mo ki ta movimenta, né? Então, si N kre kume un pion li, N ta dja N ten un pion klaru ki ta da pa N kume. Kel pion ki sta na nha frenti li, N pode ben, N pode kume-l li. N pode ben ti li, pur izénplu, N kume, dipôs ki nha vês, klaru, né? N pode kume kel otu pion. Si éra nha bês di djuga di novu, N pode ben li sin na se frenti, N pode kume-l na otu bês. Ô li. Nton, kel-li ki é movimentu di tori. É movimentu sinplis. Dja nu odja mo ki tori ta movimenta. El ta movimenta kantu kaza el krê. Kantu kaza el krê, pa baxu, pa riba, pa ladu. Movimentu di tori é kel-la. Tori ta anda sô na vertikal ku na orizontal. Dés ki tene kaminhu livri, dés ki ka sta ses pésa na se frenti, si tene pésa di inimigu na frenti, e pode, klaru, pega, kapitura, ma sta fla na portuges, pode pega kel pésa ki sta na frenti. Es ki é un pésa nportanti dja nu dja pa nu ntende mo ki ta funsiona. Lenbrandu senpri ma stori ta kumesa senpri na jogu, ta kumesa senpri na kantu, né? Na kes dos kuluna, kuluna A ku kuluna H, né? Kel kuluna A ta bai di A1 ti A8, né? Pa pretu ta fika di A8 ti A1, e ta bai di H1 ti H8 pa pretu, ladu pretu ta fika di H8 ti H1. Nton, nu ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ma pa kel otu ladu nu ta konta 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bon, mesmu kuza li tanbe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nton, dja nu prende kel-la ki é mo ki movimentu di nos tori. Dipôs nu ta bai odja, sisti tudu kes otu pésa i dja ta fika faxi, ta bon?